jirani gateye umwana nga gateye nyaruke ya minto rende nonye umwana ibwangire kurara morente tobere nere aye onye kubwate cyanga cyago cinchafu chora oire rocho chikosibia mwana urita akora kenda akamote timbu ati sabuni akamote sabuni ngoko andi akamwe sabuni ori muna torochi muntu tayo komba oni nonya kurugoro bakamate unde tayore ngororo uyu nawe imugeti omwana ori akamutigera diria guchenjire ndo omwana akanyora omwana agakwete ujirani akambia Winnie achague manguo zao chafu aende oshe mtoni. Na tena ujirani akaniambia na mimi kama niko na nguo zangu chafu niende na Winnie twende tuoshe pamoja mtoni. Mugambia chite na chita kaligeria kwa nwa ukanyaro mwana akirorwe bakibyara bigatigara nimbiroche mugambia gatabano ndeturangire basigari abukira barangire bagacha so bagacha bakaligeria byale bye teata side mwana ararete ntware konyara korora enseme so kera basara jo kumuimukia to confirm ngana nde nakalurke na bwatiri chincharaga atemire utake family improve standard kwesi alenge yaro kanira ke horon tai tendro nehero kanime family chin lakini nende tokumanya kosi mwanya bantu okore bindebi Erana bali bakolera Erana bali bakolera Erana bali bakolera Erana bali bakolera Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Bale babwate mechano emenge Bachandegete Batabwatyo bakonyi Batarere wa moyo Bale nyagitari barwarete mono nonye nabayiri tibanya guchiko barora Batarere wa moyo Pacho murigereria abasonga Vibes Network nakabunire butambe twetwe gutara serinyoro ukoretera ali agenderete lakini ntara koretera ali agenderete rero litukuri igoro kingi karanse teiga lisabiki eri mukuru America ligantumire video yo mugaka gete mongino ya sirete 2007 akamutigire bimwane bingwerere karantumire video yo ogonte bikake nambe yera se video tinko yege na kuyitumira kibese tiga ngutumire kibese rinde ri omorigi omorasare omo ekibese agantumira shilingi 8,000 karantumira kibese ejo nje konyetinda amanya gusoma gako iyo akorerwe story ngamo post Facebook kana post Facebook omonto ondenga yaya mugako na akorotwe story na gusi voices tinakora kende ngakira my brother Mark Knight nkamuburi ya story nera mugaka na rankori yori ganega nimbwate zawadi yae Mark Knight andia na mokorote story ne namba yae no era abwa the comment section wo yegera sigete na sigete mugako ibuna kweresa ate na bwato mwana KTR chore ward na bwato yondo uri kurwarete na bana banda kurinda kateba ya yadro ringe ntongo koreri fulani ne chinka kore ngana muna eresire ige ntongo kora oyoga support ne initiative ya 8,000 nkaranga tigamburia mashabiki atomende kibese icheke no nyen 20,000 nkogenda rero nyare chichoire
mashabiki agakorwo gwanja agatuma 20,000 mwakagera mwakirite simbo tuko nganyorere mteja rero mambi nabuka namwakire simi namathenje nguruku kakasungura kurwasigete na asigete ubutule simi namwakira back 5 times tabwateti gento nategete nkeringa ki ntogenda tusamba mabuta bakabuoye tonyoro chire level 6 wose togende level 6 tonyore ne kenyura kare atubure story na atebuye bwate siasa nkongu abantu bangagerisi bandeka ke story ge bwate siasa ntindi bona namwire ko withdraw from that story ribu 20 eji twasangeretie ntororenga nkumurigi tore naende tomwe gose togochira ngao onye tagochikania kegera na asomire chi comment na abantu bangagire chisimi ne story na atebuye bwate siasa nkongu ekiagera abagusibu na tore na bantu bari batagete gokonya na baro bakagwithdraw una na withdraw the story ri yakatambie gakwa neye nero bono kaka ne sabira magoko lakini ri 20 echi ntorenga kitogokora na achire aiga sako asana ate bwakuru kumwanya bianda village tima etiko se bari kuwe bianda lakini umongene getonde binga ya bari ko robo kima ebianda byabaria mwanya bianda village igera aiga kia mabundu eskuru motwasi nini that is where we are kiya toreta story raba gusi ya mabera manene yani ano twikire gisaku kyo mugusi yani toko kore bintu maiso maro tutabwati obwoba omwana omokana itira mwana bwe miaka 2 ngakiago mwana bwe miaka 3 na aitira angentire akire chindo ega na bebichara bikororekana abatire ega angentire amanyinga gweteka kuruchi miyoro akamanya koretu agatereka ruaso mutungi mwabo nyumba story ya mabera nero nateka totegerere erinde eri tungumugano inga kiore na ende nga gitokonya na unabagusi togendere gosoma igesaku giaito tosikane erinde eri tokini igesaku gitu na kero kigesiku isiko bagusi tomanyire buna barogi bagusi tomanyire buna bantu tobwate libero indi kaeta bibune yekoera tomanyi buna bagusi na bantu abaya ekabire konyo mugusi yateba na chite igesaku ekija so atore maiga tokwana with the relevant people erinde ribato tebinga ningi kiabeto mwana oyinga kiakwete ngumo itete ngobakagerete nga ki story yarenge kurabugi try to understand tomanyanga ningi kebe mwancho murigereria twikira se familia tutagete kora tegerero mugano toigunga ningi kiabete history ye familia yenga kire erinde erio toteme kunengia na komanyanga ande egente kiabete kigukumia nga kikire aiga ntubwate omuhirio yomo kurwa se familia yiga tutagete achake na marieta alafu naenda twerero mugano kurwabwo ntokwane na babiri batatu ngino mwana no araiga abo mwaba no are na abanyakenyoro babiri batatu iga erinde iri tomanyanga itokororiko kikaribu ngakiguru samarieta ngoro kupeni na kwambuka no ngano nyomira iga so egente kine kyo gukumisana twanyorete kyo gustua sitori nchikonya na sokire na chire kwirigeria ngakirwe simi mwana oni nkwanete nere mambi kesieri gukundangiria narete kundangiri kwambuka ukundangiria okombori kayugochi ngamote yaya ntauni ngochi ogonte yonde tereri ndasi oyomoke oyore 3 years ogonte yonde tereri ndasi ngasoka ngagenda nase nachiete akengwa kerwe simi miruka nachiete tari gana arenge nachiete kwirigeri gochari miruka rende ngwakirwe simi saa 7 iga ngobori buna kigwatiga abantu ngabari ngoteba yaya mbiya nabatiga kombori mbiya kwabatiga ngoboteye agonte ibono yaya omwana ogiresi oyore sister inro otokire nyumba gakwete ngombori na kiagutuka nyumba gakwete mwana utarwarete nga yaya ninchu mwana oyo tokire nyumba gakorete kikakwete tingore tikende na imogete ngacha ngarine gari none ibintu bya mitinguru setina kibyano tungarine gari ngacha unangi getana banyorete rinda abantu baichire isiko ngasoa nyumba nabo nanyorete omwana oyu kari riborere timbore tiabu immediately nabo rende twarakirete iga to omwana uri tukamukoba paka mochari basigari mbaste bakamoi tukamoiki mochari omwana uri akabe ku mochari ntu tukartira rende kitoikanga ngobori rende mama nero kuratigara no mwana kumubori na kiyapeni omwana agutoka gakwete nero gonte yaya nasoka guchipara natigera Joyce omwana Joyce oyore mwa sister iniro rende enke enkogoti
ogonte yaya natigera choisi omwana inche nagenda para so ere tari engororo so choisi orendo muna atigerwa nere omwana monto ore ejirani yaito omwana orende no bare na omwana oyo nyomba ngonya komwebereria are omwana arare ejirani egatebia omwana ng'a agatebia nyaroke ya minto rende nonya omwana oibwangire korara morente tobere nere aye onye kobwate chianga chiago chinchafu chora oire rocho ochie gosibia mwana oria takora kende akamotebia timbwati sabuni akamotebia esabuni ngoko ande akamoa esabuni oria muna torochi monto taiyo compound enonya korwa igoro mpaka maate onde taiyo ore engororo oyo nabo aimogetie omwana oria akamotigera omwana oyo ekero amotigerete iga atigarete nabwate omwana omoke ore 2 years and a half na oyo tare 3 years omosacha mwana oyo tare 3 years na oyo onde iga are 2 years and a half oyo rende akabogori chianga ere akagenda roche akamotigera omwana ekero amotigera omwana ematha eniroka egocha ere akang'ea korigarigia omwana ere anyorete omorango oyo mosiekire ekero agocha nanyorete your sister gaika tamonyoreti iga achete akanyora enyomba esiekire ase akiri yaye amete akarenge ng'a gose omwana agenda maybe Joyce oyo ochire mwa ejirani kaiya agenda ematha eri ekang'ea korigia omwana omorango oyo osiekire lakini oyo omoino igo oigwire kwanye taramanya gose noigwire mogino ominto rende mama akang'ea korigia omwana muna agotwera ase omwana agakora ki akamobora kero omwana amobora oyo ore ejirani akamotebia ng'a tirimboka gochia mwapoi maate nabo anchete komorangeria momura oyo omonene oywo ore omogaka one akamotebia tirimboka gochia maate ore gose omwana nware oyo okomotebia namiete nare sure kabisa aria ase amotoma monto taiyo ororo omwana oria arabere ororo mama buna rende agoteba omoyo oyo okamwanga akairana muna irana omorango oyo banarete gosieka oyo gocha main bagotumeka oyo omoino agateba tiga soa nyomba bono okore ebirenge nere ebiamwangete agasoa nyomba buna asoa nyomba onye onyorete omorango oyo akanyora omorango oria omoino oigwire karengeria maybe omwana oyo nyomba are akang'ea komorangeria toonagete komorangeria Mose lakini erita riaye Moses rende rigwatoka Mose taiyo nyomba tari goitaba ogosoa rende gochia eroom omotungi nore ore engororo oyo pink tobwati mache omotungi oyo omwana oyo akaenda agaisaransiwa bono aisaransete gose amoisaranseti okorora omonto ogocha abuge omwana oyo araire emama ekabogoria omwana amoikaransete omotungi ansemo egegete rende omwana asundogetie ebigoti yaani akombete ebigoti mama akabuga omwana oyo ere iga araire tamanya gose omwana oyo gose abugete omwana oyo ndauneria orara akabogoria omwana buya akamoira borere buna ere omwana borere akamorusia chianga akarigeria chianga chia omwana echire chinchafu tiga amochencheri mobekere chianga ching'ao riria agochenchi rende omwana akanyora omwana gakwete narende ang'ete korangeria abanto bagacha rende bakarigereria bakanyora omwana gakwete borere iga abwo narende eserikari yarangeretiwu ekaira omwana gaki togosaba motokonye family eye nisere ntobwati kende nonye toranyare gochakera ng'aki togochaka ng'ai togokorera ng'ai torarusia nonye chibesa toruserie omwana oyo nonye emocheni ntobwati kende ase korigeria family eye iga kende nkeiyo ntobwati pi yaani gaki motokonye. Mino mbarenga muri abamura nabaisike tobwate abamura bane ogaka onene ere ore omomura omonene abande gende mbarororo tari gasi babwate tari kende babwate naye omonto akobarangeria baenda bakora kabarua kande iga banyora rende kende bakoria abaiseke batato bare oyomo oywo otaiya iga tari amo naintwa
lakini renda babere mbara na bamura batatu mbara oyo monere taiya tari amona into. Mwana onga kiakinete. Mwana uyu nwanyorira ekera nyorira rende nwanyore tukirista Mariania nje na yani emini nyanchwa nje moyeti koru nyanchu kareto mwana nwakinere tega mamu nabo yari gutigerwa omwana agaigonya korenda omwana mama mwabore ndo soko gando rigika barua kande ando sibino no muntu chianga okora kende onyora kende oretera omwana oye mama tari gutiga mwana oyi nabo konyora aberegete omwana mugongo agusibino ni chianga no mwana mugongo ni story yo gukumisana kero mwana utokonyora kwete njera tutamanyiti. Otari gukwana ndirieta jirani ile mwateba mwana kuumana nere usimubwate mangana mukubuna na nere no ntobwati kende tokubuna nere ntobwati no tubuna nere rinde totebe ninje ngina tanya kogosera muntu mama omwabo tanya kogosera muntu nonyo uratebe naki rero nanyore report nginyarukeri yagoseire muntu gaiga aja waikosea mtu mwana ona akirenjerende yani okoranga maybe gaitwa na mwana uyu gantwa muru kera tukumurigereri mwana uyu nakiro chindo ina bachiro kaina se orose arwae nebigotiga igana abatire kera twatuborete turochikuru nyumba twatebe tigunto okuna tugaika mocheri ari nabo mwana rinde gagutuboru ebigotiana bakoro mwana ng'afinye tu namanyinga nguru arenge kuri umuntu nekero rinde mugakona chita umocheri goro nabanyorete rinde umwana ori munarusere tigo akanyora umwana bado ngorusi aramanyinga kuri umuntu kuri chimioro which means umwana uyu gakwete gukugete okororo akwete gukugete okobe mwanya bantu ngukagirore nki inune family ekera mukwiri ngori nki umwana agwiterwa no muntu maybe yura habite jirani kusonde ndo yoka moitete lakini nwekera mukuri ngori bune family mukuborani numweka nki ukagirite kegenderete twatamire kuborani gende kero kigiato sinyire gaki mwana uyu no muke mwana uyu no muke sana 3 years mwana utaramanya kogosera muntu uratebe nga nagosa kusina akora gintu gite okorera muntu kende na nyumba asabe yetu ntoko tebanga ni stima yaringi nyumba umwana agachikubwati stima eri shoki kamwaka stima nyumba yetibwati kasi tebwati toratebe naki umwana uri stima ya chikubwata eshoki ya mwaka ni story yo gukumisana nabo tukumeti nandi richibundo sinyire kuri nyoranga ngaitoko na kitoko kara mwana ugaibwire from pora so kubori swali rio gaibwire from around ya gusemo manyetonde uyo muiborete maybe nabwate kubwata na konde wense na familia yo imo inyaruki yori mama mwabo engakini kerachite kobera musigo tarengenga kabeire gasi ya nyumba guchari keumbu kago charende tukanyora yebwatiraneti nababete rende gaiganka akanyora umwana uyoye mwana irende nabakinirete ga bono nto kurutanya go tachitenga gaiga totebe ngangano anyore to musigo uyo nke umbu abwa samenyete narirenda achite gachitike bwaterani tura ganto gukagera nga mwana uninka anyorete mwana guseni nini mangananga bunayo mwana uyu nakwenda mwechirani abo mugacha kore makomotiko usina ritanga ni achieto okay umwana uyu ngura abera ariska ngominyoka ni ari na bana konyora guchesa bana rite kobera abana bane uyu royone oyo boywe jirani oyo koroko moserende nyagosire oyo Moses no mwana nari bwe jirani aso mwana oyo rende bana rite konya guchiesa nabakonyora abana bakonya kuminyokanisi ko gaigarende bodi ndogenda mwe jirani twacha twamonyororo naga abungora abera aroro rende onya kubutira ororo bono rende style rende omwana yakwete nero tusinyire jirani yero ne bwata bantu okay nabwata omukungu mukungu yo erende taiya Kenya gachite Saudia no akari kwerigeria igatigarite na abana baye batatu oyo mari 13 years oyo ne nabo tokumubekera 5 years no yo 2 years and a half so oyo 13 years
noyo 5 years konye bachire roche agatigara noyo 2 years and a half noyo ito oyo Moses bono oyo kwete muntu tayorenge compound yeye nonye kurugoroga baka maati onde tayorenga aya Asante. Wacho morgerio yombabo mwabo nyagusira gakuru ku Jane dakire na atotebya marieta ekamiri elinde rinera tuerese ngaki achitekera ngaki anyore to mwana ari kara ruite sabari. Yes, ngikuru ko mungena. Ndini nkolokwa. Tene pamura. Ndi mamu mwabo boy. Okay. Abana bana. Erio mamuro ya gakante nga karatara ko charia mwaboy uri kyumana. Emyaji kanita kaswaka tisomura ngori moino. Nganyaro mwana eruma ya mate. Akarasa tebi. Haya nje yakara rena nganyaro mwana na kiabaiga. Mwana ori bana cyanga chiri cyaje. Kendi ngachanga rusichanga evune kamabekera cyanga chindabo. Esate. Halafu bana ngachanga mugwata ngamabeka le tanda kalikiana. Nabana karangurushu mwana isaiga eruma ya mate. Nanya rumwana kumbete hakirite kiri. Amto. Eri bana na tajamanta na ki njwanga ka kyo mwana tasirete. Na bana era. Ane ya kiro na ya renge amachere chicha ntiraga enasini tokuri. Nkamaka kuja ane nkaenda ka isawe para abantu bakaza. Akena mwana ki umuchukarone. Mwana ya kandusha majaiga kandusha majaiga wana na asirita kwa. Wacho murigereria enyarokera iga nero barenge no mwana oyo lakini gare below 18 years machiko ya median to yamanyete ngotwere sare that is why mutamuruchi obusio atwerenga kiyarenge gocha kiagerera no arenge na nero tigito mwana oyo akagenda to kwana marieta lakini gotweresa nga kiyarenge. Sasa tulikuwa na mtoto hapa. Mamangu alikuwa ameenda akaniachia mtoto. So mtoto akalia kidogo. Mamangu akaniambia nimpeleke kwa kitanda. Akalala kidogo. Sasa venye alilala na tena akaamka. So jirani akaniambia kama Mose ajalala ni mlete nje acheze na papa. Sasa ujirani akaambia Wini achague manguo zao chafu aende oshe mtoni. Na tena ujirani akaniambia na mimi kama niko na nguo zangu chafu niende na Wini twende tuoshe pamoja mtoni. Sasa vile tulifika mtoni nikosha manguo zangu na yeye akosha zake. Sasa vile tulimaliza tukakuja mamangu akakuja. Venye alikuja akatafuta mtoto. Sasa venye alitafuta mtoto akapanda kuja juu. Akaingia ndani ya nyumba. Akapata mtoto hapo kwa hiyo mtungi akiwa amelala hivi. Sasa akamuita Mose akakataa kuitika. Sasa mlieta ingurukuspora. Chi omwana ngino omwana no muchokorone. Mtu amenyete nere mwana kirali mburuto bwo mwana kirena yagachiro no gonkonye gasi. One kirabo buruto bwo mwana oyo ngaro ngata gocha kunyara. Biko manyana alikuwa na wasiwasi vile atabeba hii mimba. Kamuleta mwana akaboko bana kamwana kana kamuchukura gake
nkamutei Grace bono nonye kore iga togosugorengera ring'ochi korusia enda ase eng'encho konya naigure ng'a abanto nkomong'aina barenge maybe akore abortion. Nkamotebia tobose gokora bo, nonya ogochi gokora bo rirorio, tiga tobere naye onyore omwana oyio okore ki? Omong'e. Agaita ba, tokabera nere, nkashughulika na yeye ekliniki ni mimi nyanchwa, kera ebesa yatakeire ekliniki ni mimi, nare komoa, nkamokoria ekliniki, mpaka ekero amatuko yaigete, akagenda konyora omwana, mimi ndio nilishughulika, mpaka chingaki buna arwete nyagitari. Bono buna arwete nyagitari na omwana niliendelea bado kushughulika, agocha na omwana iga aria, twabera nere rituko rigima marogoba, otira gocha mwabocha korara. Igo omwana inche nagenderete komoshughulikera, naende mpaka omwana buna aba omonene iga, yamanyete mpaka erieta buna nkorokwa. Nabo are goika otebia ng'ina korwa ng'a togende Mwasipora tonywe echae, baicha. Engaki konyora ntarachenchi egeita, omwana oyo nabo agachire bweka mpaka mwane, nanyora oikire iga, ontebia Spora, echae, namoa, Babu, tochiese. Bono Babu oyio ere agoteba tamaeti gochiesa, abarende na omonene are. Bono omwana oyio nabo arenge gocha ekabira eyio, ng'ina nabwate rende omochando bwa ogokonyeka na omwana oyio, nikashughulikia yeye. Bono egento gia ogokumi ng'a rituko eri ria Wednesday, ekero nkogenda chikambi, otoumerente na ng'ina, oyio ore bono omoigwone, nchera aria ng'anyete epikipiki, mberekete omwana, mbogoreti ebagi, akamboria nkomoboria chieni ng'ai ogochi, agantebia ng'a rero na amagoro ngokora ki? Nkorambora. Nkomoboria ng'ai gwatiga Mose? Ogontebia ng'a Mose namotiga na Joyce. Basi, agantebia ng'a riko okoganya epikipiki nchiyo, nte ebagi eyio nkobogoreria. Akambogoria tokagenda moja kwa moja mpaka ekanisa, etangi. Ekero twaika aria akanyeki, nkamotebia bono naikire chieni mbuya mono, kora ki? Irana. Bono ekero airana, timanya aro ng'aki yarenge, my husband okong'akera esimi ogontebia ng'a Mose osirire, nkotebia ng'a Mose saa chinde yaminyoka korwa nyomba, ochia gotara na abana bande rende nkora toka arenge goicha nonye ngocha mwane, origia gotoka ogenda mwachi chirani origia gotoka. Bono inche nkagenderera kobera aria kofeedi omwana oyo narenge nere. Bono naende nari akong'akera ng'aki, aye torachi noecha, nkomoboria ninki? Ng'omaete ng'a Mose yakwa emiaka bono nerenge abwate, because inche mbwate history ya omwana oyio, nkamotebia Mose na emiaka 3 abwate ng'a na omogambi otagete komanya emiaka yaye. Nkamotebia abwate emiaka 3 and some months lakini aye motebia 3 years abwate. So rende nkaimoka ngacha, kingoika iga nkonyora ekero omwana oyio yakorete ki? Nabo asirete. Bono nabo asirete ase enchera eyio nkong'weta amanyekaneti, intwe ntomanyeti ng'a ntoramanya suspect ni nani, bono uchunguzi eria egenderete gokorwa, ntoranyora machibu bado. Tokamoimokia tokamoira mortuary, tore na ekamati ya ng'ina omwana, amo na uncle ya omwana. Sisi watatu ndio tulimpeleka tukamweka mortuary. Abanyekirete igo. Ase marieta Charles Mokua nkorokwa, inche omomura omonene bwa omochie bwa omogaka Mokua Ondoro, obeto okorara maega, twatigara na omong'ina, na abara baminto bare iga. Amang'ana aye ogosira kwa omwana Moses Mokua, eng'akere esimi chinsa chiarenge chia saa 7, ase narenge ekebarua kiane gia kera rituko. So ekero eng'akere ntairie omwana osirire, bono inche nkaboka ng'a rirakora emechi, aenda bamorigia bamorenta, lakini ngachaka koboria boronge ngateba omwana osirire, nkari na epikipiki nkaika nkaa, ngacha nkaenda nkanyora omwana getanda are ngachia komorigereria nkarora omwana arakorire ki? Osirire. So egento nakorete immediately nainformeti mo-assistant chief, mwakera esimi, motebia nkikere, agantebia omwana motige buna are igo, eserekari eche erore ebwati ebinto binde. Ekero eserekari, ekero omogambi achete, nachete akarigeria agakora nabo okonyora omwana aakire orwoe mpaka ebiara bigatigara na embiroche. Omogambi agateba bono nte torangire, abasigari abwo kera barangeretwe bagacha. So bagacha bakarigeria ebiara ebio, tiata side ase omwana ararerete,
ntware konyara korora enseme eye. So kero abasare bache bakomoimokia twaconfirm ng'a naende nakorire ki nabwatire chinchara iga. So from there isigari mbapimete, bapima bagaaka chibicha bakaeresa ase omwana atogete ekagera ase omotungi oria ase bakobeka ebiombo bia okoriera, ong'ina akamoira akamobeka egetanda. Bono kero omong'ina mobogete getanda omong'ina nachiete gotema gochencheri omwana chianga akanyora amagoko akogwa. Ase inche kounderstandi akaenda korangeria omonto nere akonfirm arangetie echirani akamotebia omwana okore ki osirire. Ase obweng'e efamiri eye ya mokua twatwara emechando since narenge esukuru since 99, 2000 mpaka bono. Emechando nere nkeye omogaka oyo goetera neighbors bare batusurrounded buna inche. So ase inche esukuru taereti koreng'ana na emechando yarenge nkarora ng'a tiga mbera contain situation ekorete ki ere omochie oyo because bana abande konyora ng'aki mbarakina. So twabeire togocha mpaka bono buna amang'ana aya abete family buna enyoroche inche na omong'ina one ntorasoke na omwana oyo asirete nengosoka are ekero batabwati nabo bagocha bantebia nabasurikerera. Isitoshe ntobwate omwana orwarete obeire okoria operation from previous years okoreirwe chindetera nchirakonywa chikogwati 300 per day, 300 shillings chindetera echi inche nkogora ekero togotia endagera omwana oyo akoria onya gosira abare gocha mwane banyora kende bari nabarwari. So ogosira kwa omwana oyo gototantanete sana gocha efamiri eye because natemire gotaka efamiri eimprove estandard korwa chiarenge yarorekanire ake bono ntaete nerorekane buna chifamiri chinde. Lakini rende ntokomanya gosia mwanya banto ogokora ebinto ebi gose keri omochio otorenge buna orenge iga otema tori goekarakara. Lakini omochando bwata omonene omong'ina one ogote komotebia ng'a yaya rero tindanyora besa naki omwana oyo akonywa chindetere egere tanyora eproblem because chindetere chiakonywa is for good miaka yonsi. So egento inche ngokwana nkeri ng'a naki ongosaba eserikari gochakera nsa ntobwate abanto ba nyumba kumi, ntobwate abanto ba community policing, omogambi naro goika eserikari eywo ere under national government ochunguze ekorwa buya omwana Moses anyore haki yaye because ntobwancha aro omonto akore egento buna eke ere atigu karoa. Naki ngosaba eserikari ekore uchunguzi ya kutosha egere omwana ono osira nere anyore haki yaye. Egento kia omoiso inche ngosaba chikanisa nchiro buna bono ekanisa mbachete igoro, ekanisa ya catholic, St. Bernard, ekanisa kia Mabundu, erande parish ya cathedral bonsi mbatoma amasaba abo gocha ase efamiri eye onde orande nabo agotosaberania because efamiri eye ase yarure natambe goika naende emechando emegoka inche ekaminia mbobe sana. Inche egento keroki nkonya kobeka omokia nkeri ng'a naki eserikari uchunguzi ekorwa mara tara uchunguzi kabisa imara omwana oria anyore haki yaye. Omwana oria nachiete nkamorigereria enchera physical appearance ya omwana oria ere nonye emekiete tomotwe omwana oria iga aigwete obororogete obobe sana. Inche timbwati amange nakwana
bakera bari bande baonye gutubwathi simpia na bari barache batubwathi bia mono michano nere kwa kuona mwabere mugwetera kuwa neighbors kwando kwanyora imichi abantu bakubuna maremu kwando kwanyora abantu bakubuna ebintu ebi ande no kwana akeguru igurunga michande mukubuna na neighbors nkento kimukubuna michando twabwate mithang'ani no buremu obwase mung'ina agachete goika mata asechwere konyora bugachira at the previous time yarenge mwaka 2003 nabuga gerta ngatiga school ngacha ku protect ore mo nindwani nimbwate arama mobere ngakeyo mugambi kabera akarukiru mwazina chibunya mwako kabera mochifu na yendo ritayi ekesi kento aminyokaneti no mintonga atini dita nyakwana masakaraka mubora na agreement mugaka kabenza marikini masakaraka bor kolenga na tenete farm ukairana kalena begita kanyombargura kalenke temporary lakini ende mbule kasalin karwati kangaruzi pachanga simeke bintu tukaenda barase kabe kuma matari mo chief ayenda kanyorgene ngeyo tukaenda kirigento mangari yakoraki akaera nkali umana kwali ibe sana ntaiti kungaindiri tukuramu kuna banta baliriga ncheni materi chiko very well because niko veranda serikali materi chiko lakini tindi kutumia kanguru wetani kutumia lichiko ayanda na den kulikiti na koraki natiga nataya ntinya sankonye kilinko nyora menteni family era kala kone family chinde ai bono kurumagana arayu ayo mangana por muntu akorete one kintu kirenkane lioki moremento buati no koremereri because ntuko nyara kunganya kurwa because ngano to yuire kende kebe kia kende kebe na familia yo nchege ndo na tebe umwana wetiga serikali buati buya kabisa umwana yanyora kiyaye oyu no umwana nanya girangi na kaongi umwana nchino monginone tulitoa pesa tukagakisa umwana ukira umwana akuragira umwana hakinete na abari no umwana ona bawucheza baragira mambi kitero dei na batatuara have to provide because nangi na bagunga kira thing to what ken na teba una gweto umwana tigano kuri kende iga mwararia na kende ngire guchia kerenta kuri dina bango tenga kia kene kira chimusange once a family ngino so again ngoteba uchunguzi tigakoru 100% na intunta yandeta gukora kurwa ekenyoro oyo gutoka ubwa okoreta mangana apo guri musara wa elichi kuri kolegas egero umwana ononyu usira nera nyora kiyaya neba karaira sarai aiga so mwana atogete jirani ye mwana gutwara rio mana nere iguru gure mukende oyo tigere bana ntubugati mangana nere oyo tigere tu abana lakini inside elio ginko bali nkuramuture unanje naramiru baka nakore kinaro sire I don't follow se kurwa sangao kuruororo erta taiko kurama lakini kurumu chiwirende nkuramuture twaramu togweta o toramu tinko kwana betindam lakini gento kiringo zonga kinyasa tigankonye tigangete igo buno muntu taigweti ngende nsukurikire family ngakindo family nanje rusiri atambe no nyarrai eso mungino na reto mungino ya mungino no yo kurukwambaka tuatemire to temanchire ndi honse ndire ngocha no kuguru lakini ngome swa yente ketanga nintara akora kende pie kinde bozo oikana ara make sure na gorerio siningi 300 kinde taribe no muswati es mwana kabeire kerechi ntawende meire okurukulia ni marwa asa mwana kabeire kera rekurwari gwa kabero because an situation yale ga yale ngebia nabongo matainga kia ya iliyo yangereire
onte igende kemesi ketiga wawiri ona akresimi nare twakonya na njirene kamune so inchika kitimbwati amage na kwane ke serikali ekora uchunguzi buya oyo okorete genteke dichiko likore gasi n'umwana nera yara asaraire aranyara akiaye yemo mwancho murigeria mariga manene kwa igure bune family yakwanire manyete muntu musacha ngo kwanore kwanyoranga ibintu mbire me yao yani okuigwa bororogete nyana ritware gwancheruko bogorie mioro nebisire nabakonyara gwakorire gento paka abantu bachi gokola umuleita lakini tari ogwancha no bororo muntu musacha kero konyora seinere inse nande mochayire nande kwanyora abantu bagokorama nande on top of that kwanyoranga naende maybe gento buneke giakorekira giakorekanire nabo gutigara na maswali ayo maybe ka nyasaye bwe kora akore nchiro ya nyore actually ne family ntaka mwaro monge nagingo kwana nera iga kwarago sira sirenchira gete so ne family bwata a lot of challenges no muntu bwe kore provider no mumro yo kwana agaiga no monge noye at least no bago soka isiko bate makoranga ki ebinto bikoba bagusiba ito ebinto mbere biato chandire bikuru kwe bitina wanyoro muntu agotwarete bitina bosaigo eita gusino rubebe gusegento kende gusenda mwamu yani muntu narokorra bose nge family linko biokere yani wenda mwamu bosaigo timanyetie genteke kanga kiturakirwa ari gusiya itegwene bantu ba minto erinde eritomenye no morembe kiagara na atarire binyore sinko genda konyora abantu bagoteba ng'aige tokubuno boremo nyare bagotominyo kiboira nyare bagotominyo kiboira amaremo nebintu kiagara ebitine ebinge gusiye ita makweri eitogo itwa eita abantu kurwana mono the genesis ige gochaka asoboremo kiagara akamuraka gakinete omumura ori na bararo ngaki labda akamuraka ngochaka bare bako bakare bantu egesa kwigike bioke lakini etogosaba eserikali ikiagere kenege ntokire maiso marore ekinege ntokire maiso marore kero konyoranga omwana nabwate chiarama ga asinyentirega screening yo bono onyo moibi gakoiba ekera ibiro moibi ogende miaka omurango screen gwa ebichara biaye biatoka kana omwana wakire chindo ebake biara birorekaine lakini ndazinge njobo taka boranyere basikari na barabo bagukira ngayaya lakini we are praying baada yo kwa story abantu muri sika umubwate chinguru abande muri abanene babasikari etware gosaba gakia somo yo bugwanja egente kemuke bwatere kobo kogo chakera bono erinde family ye enyoro boene bwaye ikagere kenege ntokere maiso marore yani uchunguzi yarore kaine tu no enaye kero goita igeri yaito yakimwanya bantu naboko ras okay nabeta abe ni jirani yo lakini rende naboko kero ras kero chigochi mwana oyu enere nyomba ya mama mwabo mumuro yatemire bwaga chiringine nyomba aiga no umutungi ngayo mwana oya ngayo mwana atogeto mutungi oyu iko mwana alento baka nyomba tungo no renga kero mongina asachi taka manyara kera nyore tumuranguria siege tumo egari wire agacha ana kwende rumu yaye kanyoro mwana ura asumutungi no renga asinge ni chibekire mwana ura kaira ndo mwana oyo garosora arobe ko kabaguchi mutungi maya akamurusia akamorenta akamwaririe rumu yaye mwireho okay akamwariria mwana karatema wari umwana wari umuchabu chianga katematiga muchenji yaho chikumuchenji akanyora mako kaya kerako weke ogokugwa so akasinyi ku understand akaenda sichirani ane parma hata bairi bane akaragire nyarka yaye ku charity agacha akachiko umwana achikumurikira njera mako akonja kuwa amuti umwana asirete so charity akarangirira tumoko ku Joseph so agacha confirm kanyoro mono sirete Joseph akangakire simi chinso chiang cha sasa ngacha nanje nona nyaruka mwana kaligereria karora arabo mwana wa bigoti bireira ochi nseme yarura so nkarora chi mwana akirora arbo ke biara biete ta so njenga immediately ngakiro mu assistant chief
korukureko aganteite omwana oyo nyokora erugo tomokuna so aikorimu agacha keraicha agantei aye omwana oyo okorora aitire so enseme yansaye bigoti ntugeti konyerora ase eng'encho ararerete inche ntware korora so mwasani chief akarangeria abasikari kera abasikari bacha bakaonchera omwana oria ebigoti abo na kera bamoncherete goka nari chiara amachiri chiakorete ki chiarorekanete aigo omorango oyo no sie yani aba barenge nka batebete ng'a mbabegete omorango oyo echabi oyo omorango oyo nomari omong'ina agosieka omorango oyo oyo sieka iga obeke bekire maiki yana ri kubata obeke echabi iga okay kera abekire oirana oyo kerago okay oyo oyago oyo sieka pi oyo monto hasta yo montara ndiko bako oirani oyo oiteria okoboko iga obeke echabi oragenda karang'e obeke echabi because ikonora ogoeti osiekera oyo so rituko erio omong'ina oyo arenge achiete kogora amandasi okay acha koa omwana echae kera achiete natigerete nyaroke ende erwarete omwana ekonywa chindetere so kera achiete korwa aria agacha kanyora nyaroke eitaiyo mwana oyo itaiyo bono ere birenge biaye bigasoa ase omwana because nere are gocha aicha echae agatema koria omwana moina egetingere moina ase bana bagwakera omopira akarengeria omwana waminya kopisi nkoraenda aro akaenda akanya omwana taiyo akarigia emechie eye chikaseni chiana moina yonsi gochi moino akanyara omwana taiyo akabuga omwana agagenda ebuying center naende akaika para gati naende akairana so kera akoirana nasiegete omorango oyo nori buna nasiegete iga kera akoakora akogenda agaicha akanyora omorango oyo egoire wasibu noriga kera anya omorango igoire agakumia omorango nasieka naende ng'o igoro immediately akaenda akaigora omorango oria agatiga omorango akairana agasoa atira asoa gochia erumu ya buna agotira iga nari arocha omwana ka agochi gonchora omotu akanyora omwana nakorete akairanda omwana oyo akorete ki iga araire ekagera komima kamweregeta so meaning ng'a omonto igorete ano omonto bamanyete buya buna mogosieka iga bono omonto igoreta takoba omonto oisika atama mogeni oru oratambe oyo na omonto olaini biti nomaete ng'araki omorango okoigorwa korume gose gocha korume omonto oragenda noyo monto mogeni tache komanya omorango oyo ng'aki ogosiekwa na oyo ng'aki ogosiekwa so estori nabo yarenge igo buna inche nachete nkanyera ase na omong'ina naende nkarigia buna yakorete ki ere okay mwancho murigereria oyo nere mamu mwabo omwana this is the mother oyo onere ng'ina omwana onyagosira we hope ng'a serikali ngobwatire ring'ana eriga erinde eriyo etoretera oboene naende buna nakorora story yigande naberaga ninga kero kinde notagete kurwe support you support this family ase enchera yokoranga ng'a kemirubiri yekogenda mbatagete postmortem bagukura mbatagete kuroberia matanga nyasaye kara gukune in your own way wetera chinambe chiabo tobegeta abo ase screen nyasaye agokonye you support them with whatever deal you have ne banonye ne ndagira bakona koria engane yige kona koerera lakini ngotebia bagusinga kamuranche gaki tigatosikane na inde tubugurira ni mesigo nari turakine gesa kukia mambi maretana nguru kuroja sikaka sungura nyasaye uyu